Ayah, kini aku sudah tumbuh. Layaknya apa yang selalu engkau impikan tentangku. Yang engkau nantikan telah terjawab, bahwa aku mulai dewasa. Ingin rasanya aku memelukmu erat, lebih erat, hingga nafas pun sulit untuk terhela. Mendekapmu hingga kau benar-benar merasa bahwa aku mulai dewasa. Ayah, aku memang sudah semakin dewasa. Benar jika kau melihatnya. Melihat ragaku tak sekecil dahulu, yang selalu saja kau timang, yang selalu kau ceritakan tentang dongeng malammu. Namun, kau belum bisa melihat jiwaku yang masih terkubur oleh tumpukan dosaku di masa lalu. Ingin aku rasanya memberikan segalanya. Namun, apa daya? Aku hanya bisa menggigit bibirku. Ingin aku rasanya membuktikan apa saja. Namun seolah aku tak punya kuasa untuk itu. Duhai ayah, putrimu sudah semakin besar, dan sekali lagi kau bisa melihatnya. Begitu pula dengan dirimu yang semakin berusia, dan aku pun melihatnya. Maafkan diriku, ayah. Tiap tetes peluhmu tak dapat kugantikan dengan sebuah impian. Impian yang selalu kau nantikan terhadapku. Impian yang selalu kau panjatkan kehadiratnya. Duhai ayah, tunggulah sedikit lagi. Aku hanya perlu waktu untuk memperbaiki. Hanya sebentar saja. Temani aku untuk mencapainya. Mencapai tiap impian dan asa. Tunggulah sedikit lagi. Aku akan tunjukkan padamu. Seperti yang telah kau katakan, bahwa Allah selalu ada. Teruntuk hamba yang selalu mendekat dengan Dia. Sekali lagi, ayah, maafkanlah aku untuk tiap impian besar yang telah terkatung di dalam diriku. Namun, belum bisa kutunjukkan padamu. Terima kasih, ayah, untuk tiap lapisan pelajaran yang telah kau tuai di dalam jiwaku. Aku akan menjadi dewasa dengan utuh karena Dia, ayah. Dan sekali lagi, kau pasti akan